صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد وعلى آله وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا وتفى منه البلور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور من تركت يد جودا سديانا فتانا janggolan karinde taya sinaran goen sabatos Gusti adican bernarikane شمس أنت بدر هذا نور فوق نور أنت إبصر وضالي أنت cahaya pamutamana Gusti terisir mari malam lirambut sarang sinar Muslim مرحبا يا حبيبي يا محمد مرحبا يا عروس الغافقين مرحبا يا مؤيد يا ممجد مرحبا يا إمام القبلتين مرحبا لك تحسن سجادي مرحبا محمد قنوت آتي مرحبا لنبي نودي أدودي مرحبا مشرق مغرب براكي مرحبا
di kuatan Marhaban anu kagungan Marhaban enu namban kewarangan Marhaban kakiblat Tuhan imaman Marhaban mara'a wajhaka ya san Marhaban ya karim al-walidaini Marhaban autuka safil mubarrak Marhaban bilduna yawman nusyuri Marhaban nuningan sarira Marhaban menambah yano pohara Marhaban nabi anu utama Marhaban anu moyai warahma Marhaban Gustido gado kausan Marhaban nu herang des pertawa Marhaban kebina waktu gomaran Marhaban umatnya salagan Marhaban mara'ali nabi sahanda Marhaban di surah ilaika Marhaban wal maqad adallat Marhaban wal mala sallu alaika Marhaban abika pernaningala Marhaban mantanu banget cintana Marhaban lempang barang jampatina Marhaban ahisa gusti maksana Marhaban nega parantos biuhan Marhaban kasarira panjenengan Marhaban nang pirang-pirang golongan Marhaban jami pada salawatan Wa ataikal udhu ya bagi Wa tagalam benyadaika wastajab ya habibi Indaka wabyan naporo Gayuka gusti unjukkan Warina bisa dipisah Nyalios tinggal-tinggalkan Abdi alim di tabiat Nyonkan turunan gusti Mencaburan arabi Abdi gusti nyon gede Wansoke kadianari Tamasyatul mahamil Watana nawbil wahidi Hiltuhum wanamusair Kutubib liyadariru Dinamasa dan ontak Karumpul persiapan Tinggarawang ngajak jalan Gusti masa tujuan Abdi enggal menungkapan Di panon menyaksikan Lupa menuju jalan Kelasa ke depan kosan Watahammal rasail Ayyuhal syukr jazilun Nahwaha bikal manazil Il-asyaya wal bukuri Nusana duka cinta Dikmelu dan ontak-ontak Dikuris surat titipan Sana kerjing adab
kita ya bayarnya bede walahum kita walamu wasiyam mu'ahaninu makhluk Allah sadayana Gusti banget cintanya anu manis paling prisna gak kersa Gusti paduka sadaya makhluk disuka mika sono mika cinta mulai mutlak cimata بمعاليك الأمام قد تبدت خيرنا أنت للرسل الختام أنت للمولى الشكور سكر مالك جانا بمقتضى keagungan kemuliaan sarira Gusti junjungan Gusti pamungkas utusan akhir kenabian ka Allahumma عبدك مسكين يرجو ألاك جنب الغفرات قد أسد ظني يا بشير يا نذير يا بشير يا نذير عبد miskin beratur samsara nadanu rasaria dosa jam banyak kalah dosa jam banyak kalah asim ade saya sangkian tangkas
bayangan sadaqatuka tamalla wanjalan rasulun bikaya balunga jalla falaka wasluhasinu falaka wasluhasinu kacila resan bajana anubalan mahabana jamilan dina atena sifat jam kasana sifat jam kasana kagusti aladasapna bulan kepercayaanna sifat saya sampurna dikersa Gusti kampelna dikersa Gusti kampelna laisa askami ka asla waktu yang terbosaini fa'alai Allah salla daiman bulan dhuhri daiman bulan dhuhri ta'ayat bulan kurmurni Iburan mana utami Lintang tidur jantan aki Hasan Hussein berbudi Hasan Hussein berbudi Ya Nabi Rasul panutan Mugi Allah mafarina Pemasaran kehormatan Binasa panjangnya zaman Binasa panjangnya zaman Ya Wali al-hasanati Ya Rabbi ala rajati kafir anni ya dhunuba waghfir anni sayyiati ya Allah mugi laraskan perintah ya Allah anu ngangkatkan darajat ambil keberkahan merdeka sagi paratan karena dosa berdosaan sarang murahan ngabun dan kasalahan antabah parul khotoya wal gunah bil mubiqati antasatarul masawi wa muqtirul hasanati gosedan loham Quran tanasuk reka al-Quran banagon salil lautan anu
Pancuran Gostela Tokang Nutupan Bilang Bilang Kawanan Gusti Moharga Abotan Ngapunten kalepatan alimun sirri wa mustajib da'awati Rabbi farhamna jami'an bijami'il salihati anusaman kamuningan malino langkung samana Gustina ijabah doa kamalo panadana ya Allah roman kuasih laka solehan pamungkin awalakraan kuraman soka bungaan wasolatullahi tasya'al sotore abadan Haji Muhammad sahibat wajhil muniri salawat yang kagungan kalawat dia tulisan serta ayat bilangan mulia jangan minuman jakanja Rasul utusan Muhammad panutup jalan adopin babat karailah jam sinaran sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad وعلى آله وسلم يا الله يا Gusti farin rahmatutami sareng hormat Kangjeng Nabi hantakan tuan kola ya Allah ya Rabbana ya ilah wal alamina ya mujib asailina استجيب دعواتنا اللهم صل وسلم وبارك عليه ومحيا شمس مضيء الأسفار